Haˍleˍluˇyaˬ, Haˍleˍluˇyaˬ, Haˍleˍluˇyaˬ. Lawˇ peuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 28 nyi, shehˆ ha pa 2024 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Haˍleˍluˇyaˬ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Hk'aˬ ma cawˇ yaˇ maˇ daꞈ ve htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh ngaˬ hui le Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ leh teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ gu laˇ ve, ga laˇ ve G'uiˬsha, haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ hui cheuˬ leh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ daꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh le, teˇ geh bon lawˬ a shaˍ, bon lawˬ leh chiˇ a shaˍ. Haˍleˍluˇyaˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'aˇ i g'aˇ nuˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ shiˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'a yeˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh a ma ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma te le k'o k'o le, Yeˍsuˆ chi awˬ, ngaˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma te ve le. Awˬ g'euˆ chi hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ ve le. Awˬ g'euˆ chi, Yeˍsuˆ ve awˬ g'euˆ chi hk'aˬ hk'e taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi Caˇ liꞈ htaꞈ oˇ k'awˇ peu-eˬ g'awˬ shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 12. Hk'e te leh Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaˇ liꞈ g'aw ve a ciˉ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to yawˇ, yawˇ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ g'euˆ chi hk'aˬ hk'e caw caw kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ oˇ ve le, a sho-eˬ htaˇ ve teˇ caˉ te teˇ caˉ teˇ caˇ ciˉ kuiˬ htaꞈ sheˇ maˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ve ciˉ kuiˬ awˬ g'euˆ ceh k'oˆ k'o, hk'e ceh dawˇ ve ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ oˇ htaˇ k'o le. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to chi awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ g'euˆ hpehꞈ a leh yaꞈ nyi kaꞈ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve awˬ lawn chi, awˬ g'euˆ chi hk'aˬ hk'e caw caw ve ciˉ kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ chi yawˇ awˬ to miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi naˍ baꞈ teˇ chi miˬguiˬ chi htaꞈ te hpanˍ htaˇ, awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ-oˆ, awˬ g'euˆ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teˇ nyi htaˇ te hpanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ g'euˆ chi awˬ hk'e leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon, chaw yaˇ awˬ pon, to mvuhˇ to shaˉ awˬ pon, shiˆ cehˬ hawˆ cehˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le miˬguiˬ hk'oˆ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo lawˬ jaˇ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve chaw awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi naˆ hoꞈ ve cawˬ, naˆ hoꞈ ve ceh tiˉ biˇ a ve, teˇ chiˉ yehˇ caˇ maˇ g'a, naˆ hoꞈ ve ceh tiˉ cawˬ k'o teˇ chiˉ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha cawˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh naˍ baꞈ teˇ teˇ nyi awˬ g'euˆ htaꞈ te hpanˍ leh, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve htaꞈ pehˬ daꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve loˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve chaw, g'a ve chaw hk'e leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ leh, oˇ ngaˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh, a shu awˬ to htaꞈ yawˇ taˇ dawˇ yaꞈ le. Awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ chaw kaꞈ k'awꞈ caˉ leh shiˍ ci gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh le, a sho-eˬ teˇ paˉ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo yuˇ 40 hk'awꞈ le hpanˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, yuˇ yaꞈ k'aw k'ai k'ai leh mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o le, mvuhˇ nyi loꞈ e a laˇ k'o naˆ hoꞈ a laˇ ve, naˆ hoꞈ a laˇ k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ te maˇ g'a, teꞈ chiˉ k'aꞈ mawˬ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chaw hk'aˬ hk'e te piˇ le k'oˆ k'o le, aˬ miˍ hkuiˉ daw tawˆ la ve, mvuhˇ nyi loꞈ e a k'o awˬ g'euˆ chi mehˇ hk'a k'o, aˬ miˍ hkuiˉ daw k'awꞈ tawˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ba piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo sehˉ shiˍ de hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˆ ve, taˇ vaˇ k'o haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Hk'e te k'o G'uiˬsha chaw hk'e leh, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, mvuhˇ nyi loꞈ e a laˇ k'o hk'e leh, aˬ miˍ hkuiˉ daw te piˇ ve, teˇ pawˆ mvuhˇ k'awꞈ htiˇ a laˇ k'o hk'e leh le, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chaw hk'e leh, aˬ miˍ hkuiˉ oˇ ve mawˇ te taiˍ k'oˆ ve, moˍ diˍ le, moˍ diˍ, moˍ diˍ te leh, moˍ diˍ te leh k'awꞈ beh piˇ ve, chiˆ jaˇ ve le, shiˆ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ hawˉ k'o sehˉ shiˍ de lonˉ, shiˆ cehˬ maˇ cawˬ ve pa taw haw jaˇ chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ gawˬ ehˬ chehˇ piˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chaw hk'e leh, oˇ ve le moˍ diˍ te leh mvuhˇ nyi htaꞈ beh piˇ leh, gawˬ ehˬ k'oˆ leh te toˇ ci taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw hk'e leh le, yawˇ aˬ ma ve loˍ le, loˍ k'o loˍ ve hk'e le awˬ yanˇ chi hk'e te peˬ pa piˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ taˇ vaˇ k'o hk'e leh haw jaˇ chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh mvuhˇ nyi htaꞈ beh tuˬ ve, oˇ ve moˍ diˍ loˍ ve law le, moˍ diˍ te leh mvuhˇ nyi htaꞈ beh piˇ k'o maˇ chiˆ oˬ law, gawˬ ehˬ g'a k'ai ve. Peuˬ k'o mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ a laˇ k'o hk'e leh, mehˆ maˇ mawˬ, aˬ miˍ loˍ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ miˍ hkuiˉ daw k'awꞈ te leh, awˬ yanˇ hk'a cawˇ hk'a cawˇ te leh peˬ pa piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, sehˉ shiˍ de hpehꞈ pa taw leh kaˆ ve le, teˇ ceuˬ k'o kaˆ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ miˍ hkuiˉ daw hpehꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ miˍ hkuiˉ daw ve chi kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to aˬ miˍ hkuiˉ daw hk'e le te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh hk'e te huˉ, hk'e te chehˇ a piˇ ve naˉ ne le, yaˇ tiˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui 24 naˍ riˍ, teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chi teˇ hkui loˍ ve leh aˬ mui teˇ hkui loˍ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ aˬ ma ve loˍ chehˇ k'o, loˍ chehˇ ve hk'e le te leh awˬ yanˇ hk'a cawˇ hk'a cawˇ te leh peˬ pa piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ hkuiˉ daw loˍ ve, taˇ vaˇ k'o moˍ diˍ loˍ ve hk'e le, yawˇ awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o aˬ miˍ hkuiˉ daw pa piˇ ve, taˇ vaˇ mvuhˇ htiˇ a laˇ k'o moˍ diˍ te leh pa piˇ ve, oˇ hk'e te awˬ bon oˇ ve haꞈ shaˉ piˇ leh pa piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ co e htaꞈ ma ve loˍ chehˇ le. Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ aˬ ma ve loˍ chehˇ le. Yawˇ shiˍ leh ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ chi teˇ hkui aˬ ma loˍ k'o aˬ ma peˬ pa laˇ chehˇ ve awˬ bon chi hk'e te leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve le. Chaw Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 91 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, Laˇ huˍ ve k'o a ciˉ maˇ biˇ daꞈ ma ve k'o, အမြင့်ဆုံးသောဘုရား၏ ကွယ်ကာရာဌာနတော်၌ နေသောသူသည် အနန္တတန်ခိုးရှင်၏ အရိပ်ကို ခိုရလိမ့်မည် ceˇ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw lehˬ ceˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'o, yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo ngaˬ hui htaꞈ g'a jehˇ ci laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, yawˇ hoˆ beh laˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve a ceuˬ htaꞈ yawˇ ponˬ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, aˬ miˍ hkuiˉ daw k'oˆ ve awˬ g'euˆ le, awˬ g'euˆ oˇ ve aˬ miˍ hkuiˉ daw hpehꞈ pa taw awˬ g'euˆ pawˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve k'o, aˬ miˍ hkuiˉ daw te leh baˬ piˇ k'o awˬ g'euˆ pawˇ k'ai ve. Hk'e te k'o, awˬ g'euˆ k'aꞈ mawˬ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ loˍ chehˇ ve awˬ g'euˆ loˍ chehˇ ve awˬ g'euˆ k'aꞈ mawˬ ve, peuˬ k'o, kaˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh te lehˬ piˇ ve, awˬ g'euˆ oˇ ve chaw yawˇ htaꞈ te lehˬ piˇ ve, lehˬ te piˇ ve, peuˬ ve caˇ caˇ le, aˬ ma aˬ ma k'awꞈ cawˬ shawˍ le k'oˆ k'o le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tehˆ a nyi ve, oˇ hk'e te ve haw jaˇ chiˆ jaˇ ve, shehˉ shiˍ de, shehˉ shiˍ de tehˉ kaˍ daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, to mvuhˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'e ve le, vuiˬ hk'e ve naˉ a seˆ hk'e ve, htawˆ a laˇ k'o hk'e leh, awˬ tawꞈ ma hehˇ jaˇ ceˇ. Laꞈ haˉ laꞈ pu sheh ve ceˇ. Yehˬ miˉ taw chehꞈ ve maˇ k'oˆ, laˇ ca shiˉ chehꞈ ve maˇ k'oˆ, aˬ ma hehˆ puiˉ hk'aw hpehꞈ pa taw leh dawˇ nyi le. Awˬ hteuꞈ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ to mvuhˇ to shaˆ, haiˬ ve to mvuhˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve oˇ kaꞈ, oˇ ve to mvuhˇ to shaˆ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve chaw hk'e leh le, htawˆ a laˇ k'o, cheꞈ a laˇ k'o, laꞈ haˉ laꞈ pu sheh ve ceˇ. Awˬ tawꞈ ma hehˇ jaˇ ve ceˇ. Shehˉ shiˍ deˇ aꞈ cawˬ ve to mvuhˇ to shaˆ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu geh cawˬ ve to mvuhˇ to shaˆ aꞈ kehˉ awˬ tawꞈ ma hehˇ jaˇ ve ceˇ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh le, awˬ tawꞈ ma hehˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˆ a laˇ k'o, laꞈ haˉ laꞈ pu sheh tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha chaw chi teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh kawˆ tuˬ ve aˬ dehˬ yehˬ cawˬ jaˇ ve, kawˆ tuˬ ve dawˇ ha tuˬ ve cawˬ pehˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh aˬ miˍ hkuiˉ daw hk'e le te leh chehˇ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ awˬ hk'e leh le, kaˆ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'aꞈ lehˬ te piˇ ve, peuˬ k'o, aˬ miˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e to mvuhˇ to shaˆ chi kawˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Yehˬ miˉ taw hk'e ve laˇ ca shiˉ hk'e ve awˬ hk'e leh le, aˬ miˍ aꞈ kawˆ ve ceˇ. Ngaˬ teˇ oˇ maˇ shiˍ le, nyi ma Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ shaˍ g'aꞈ caˇ htaˇ k'o, aˬ miˍ ceh lehˬ ve le, aˬ miˍ ceh leh chehˇ ve. Oˇ ve aˬ miˍ hk'e te ceh piˇ k'o, mvuhˇ hk'aw tuˬ aˬ miˍ pawehˇ te piˇ k'o, to mvuhˇ to shaˆ haiˬ ve to mvuhˇ to shaˆ ca maˇ ca cheꞈ la ceˇ kawˆ ve aˬ miˍ aꞈ. Oˇ hk'e le te leh G'uiˬsha chaw to mvuhˇ to shaˆ kawˆ piˇ, to mvuhˇ to shaˆ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ maˇ cheꞈ piˇ k'oˆ leh, chi hk'e te haꞈ shaˉ piˇ a ve k'oˆ ve ciˉ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ te leh G'uiˬsha ceuˬ hk'e taw taw yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ chi awˬ g'euˆ aˬ miˍ ha chi awˬ g'euˆ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ g'euˆ hk'e le te leh, aˬ miˍ ha hk'e le te leh Yeˍsuˆ chi yuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw paˇ lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haiˬ ve to mvuhˇ to shaˆ tawˆ la leh cheꞈ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ le. Awˬ g'euˆ hk'e le te leh Yeˍsuˆ chi yawˇ awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ chi yawˇ haꞈ shaˉ piˇ leh, haiˬ ve to mvuhˇ to shaˆ kaꞈ ponˬ piˇ ve, kaˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te lehˬ piˇ ve k'oˆ ve ciˉ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ ve le. Awˬ g'euˆ chi naˆ hoꞈ ve chi aꞈ kaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma sha ve le k'oˆ e k'ai ve chehˇ sha ve, awˬ g'euˆ paw piˇ ve. Hk'e te k'o, Yeˍsuˆ chi yawˇ awˬ to, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chi teˇ co kaꞈ naˆ hoꞈ jaˇ ve, miˇ a Saˍtanˍ naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ti hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve, hk'aˬ maˇ naˆ hoꞈ ve htawˇ, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ nyi ma geh chehˇ k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hkeh teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ caˇ maˇ g'a k'oˆ ve ciˉ kuiˬ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Leh hk'e ceh ceh daꞈ ve G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'euˆ hk'e le te leh miˇ aˬ miˍ hkuiˉ daw te leh, Yeˍsuˆ yawˇ hui paˇ lo awˇ chi hk'awꞈ ma haꞈ shaˉ leh, to mvuhˇ to shaˆ maˇ g'a cheꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ leh k'oˍ beh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ co e, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma geh chehˇ taˍ awˬ k'o, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ awˬ k'o, yawˇ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ awˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui htoꞈ ma ve kawˆ tuˬ cawˬ shawˍ le. Chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma ve kawˆ tuˬ cawˬ shawˍ le. Yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn maꞈ bawˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, a naˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la maˇ k'oˆ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˬ ma ve htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ shawˍ le. Hk'e co co kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ g'euˆ ba laˇ chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ maˇ g'a k'oˆ ve ciˉ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ te toˇ ve chaw, aˬ miˍ hkuiˉ daw te leh awˬ g'euˆ ba piˇ leh, haiˬ ve to nuˇ te shaˆ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ maˇ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi chi teˇ co e, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ ciˇ awˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ ma ve teˇ ceuˬ kawˆ tuˬ cawˬ shawˍ le k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ leuˉ maˇ g'a leh yawˇ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le, yawˇ hui ve yehˬ maˇ chehˇ chehˇ te leh, oˇ ngaˬ pa bon teˇ pawˆ maˍ oˇ le, yawˇ hui ve yehˬ hk'a peu-eˬ yehˬ tehꞈ peuˬ aꞈ baˬ leh, aˉ po k'o ehˉ te leh oˇ kaꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, aˉ po k'o ehˉ te leh chehˇ leh, aˬ miˍ tuˉ leh aˬ miˍ kawˆ faiˇ tuˉ leh chehˇ ve, oˇ ve chaw aˬ sho-eˬ teˇ paˉ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ heh puiˉ hk'aw te toˇ htaˇ, aˉ po k'o bon yehˬ chehˇ leh, aˬ miˍ hkuiˉ daw te leh G'uiˬsha awˬ g'euˆ paw aˉ piˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ paw aˉ piˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ te chehˇ ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve awˬ hk'e leh le, a sho-eˬ teˇ paˉ ve G'uiˬsha co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha k'o yawˇ hui shiˍ taˉ leh, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha oˇ ve chi Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh maˇ haꞈ yuˬ le. A piˇ-eˬ ceh tiˉ cawˬ ve ce le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ a sho-eˬ teˇ paˉ htaˇ aˬ miˍ hkuiˉ dawˇ te leh yawˇ geh chehˇ-a laˇ ve chaw, chi teˇ co-e hk'e leh Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ chaw yawˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve aꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ na maˇ g'a le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui na g'a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve aꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e htaˇ te-a ve kanˉ chi co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha te-a ve kanˉ chaw, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo 40 nyi shiˍ tawˆ la laˇ htaˇ, aˬ miˍ hkuiˉ dawˇ te leh ngaˬ yawˇ hui geh chehˇ piˇ-a ve, yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-a ve, yawˇ hui htaꞈ haiˬ ve to no to shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ-a ve kaꞈ ngaˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve ciˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi taˇ vaˇ k'o haw chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ nyi teˇ hpaˍ chiˆ jaˇ ve, awˬ hawˉ k'o shehˉ shiˍ chiˆ ve, awˬ na k'o mvuhˇ nyi chiˆ ve, shiˆ cehˬ maˇ cawˬ, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ moˬ diˬ te leh beh taˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui nyi ma shiˍ haw chiˆ jaˇ-oˬ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ lawn dawˇ nyi leh, awˬ pa awˬ e ve awˬ lawn dawˇ nyi leh, awˬ viˉ awˬ nyi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi leh haw jaˇ chiˆ jaˇ-oˬ laˇ. Gawehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ oˇ ve moˬ diˬ te leh yawˇ hui htaꞈ gawˬ-e te leh haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi chi teˇ co-e Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ piˇ-a k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ peu piˇ-a k'o, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh htaꞈ piˇ laˇ chehˇ tuˬ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Hk'e taw taw daꞈ ve G'uiˬsha, hk'e taw taw ga laˇ puiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ dawˇ haˍ tuˬ kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ponˬ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ ponˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui aˬ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ loˍ shawˍ le. Kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha cawˬ awˬ g'euˆ hk'aˬ teˇ paˉ teh leh naˆ hoꞈ ve k'aꞈ cawˬ ve le. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ maˇ te le. Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ k'o le, ca liꞈ g'aw gaˇ ve, bon lawˬ gaˇ ve, bon hkawˇ na gaˇ ve le. Oˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ aˬ ma tawˇ yaw laˇ tuˬ le naˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law gaˇ ve, shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o kaꞈ, oˇ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ aˬ ma tawˇ yaw laˇ tuˬ le naˍ, ngaˬ aˬ ma ve teˇ ceuˬ loˍ sheˍ le naˍ, aˬ ma ve g'a peˬ pa cawˇ le naˍ k'oˆ leh, chi hk'e le te leh yonˍ leh bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'o le, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve le. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve awˬ hk'e leh le, choˬ kaꞈ maˇ heˆ, oˇ kaꞈ maˇ heˆ ve peh jaˇ law. Yaꞈ nyi chi teˇ co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te leh awˬ bon g'a hkanˍ caˇ k'o, awˬ bon ကျေးဇူးတော်ကြောင့်, ကျေးဇူးတော်ကြောင့် k'oˆ ve, awˬ bon htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ ponˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh mawꞈ k'aw k'oˆ ve, Facebook hk'aw te taˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ naˆ hoꞈ kuiˬ k'ai leh, mvuhˇ neˆ pawehˇ te ve, paw nyi te ve maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ paw nyi gaˬ laˇ k'o hk'aˬ ca te le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ. Oˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chehˇ kuiˬ awˬ ti, naiˉ kaˇ laˇ awˬ hk'aw lo jiˬ dawˬ sha caˇ kuiˬ, oˇ, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ te guiˇ kuiˬ k'ai leh, mvuhˇ neˆ ca te ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e ဟိုမှာရောက် ဒီမှာရောက်, shinˉ nyi k'o bon lawˬ e ve te ve yoˬ. Hk'e te k'o yawˇ ve mvuhˇ neˆ k'awꞈ gaˬ maˇ k'oˆ, aˬ ma awˬ chawˇ awˬ paˆ mawˬ daꞈ leh ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, oˇ, neˇ haiˬ ve awˬ ti lo naiˉ kaˇ laˇ lo k'ai leh caˇ pyawˬ ve, chi hk'e le Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, yawˇ htaꞈ maˇ caˆ daꞈ tehꞈ hk'a tawˍ lehˬ k'oˆ cheˆ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ maˇ te le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh hpfuhˇ a leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ k'o, jiˬ dawˬ sha caˇ ve, biˬ yaˍ dawˬ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ caˆ daꞈ le. Yeˍsuˆ chi hk'e le maˇ te k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a maˇ htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ve awˬ g'euˆ chi htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ mehˆ shiˍ dawꞈ cuˇ a piˇ ve lawˬ le. Nyi Kawˇliꞈ htu liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 4, a maˇ htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ peˬ pa la k'o maˇ ha lehˬ piˇ ve le. Yaˇ maˆ dawˬ paˍ yaˇ maˆ dawˬ ma teˇ hpaˍ bon yehˬ gaˬ la leh G'uiˬsha venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon yehˬ gaˬ la leh G'uiˬsha geh lo laˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve chi htaꞈ a maˇ te leh tawˍ piˇ ve le. A maˇ te leh maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yuˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ dawꞈ cuˇ a piˇ ve lawˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ a ve lawˬ le. Nyi Kawˇliꞈ htu liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 4, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ caˆ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ g'euˆ lehˬ, maˇ yonˍ ve chaw hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a ba tuˬ, chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ naˆ hoꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ pawˍ awˬ g'euˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn awˬ g'euˆ, awˬ g'euˆ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pa la leh g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pa la leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve, oˇ hk'e le maˍ piˇ leh maˇ yonˍ ve chaw, awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw, maˇ yonˍ ve chaw hk'e leh, a maˇ te le k'o k'o, chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a ve hk'e ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha neˇ haiˬ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve k'oˆ ma. Hk'e te k'o G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ leh shawˍ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ leh te guiˇ paˍ kaꞈ peh jaˇ le. G'uiˬsha te guiˇ paˍ peh jaˇ pa, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ maˇ ha lehˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ ha lehˬ jaˇ, Aˍmenˍ k'oˆ ve le. A maˇ te le k'oˆ k'o, chi miˬguiˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve le, chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, neˇ haiˬ k'oˆ ve, neˇ haiˬ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Hk'e te k'o hk'e leh, nyi ma hui ve G'uiˬsha awˬ g'euˆ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ tcuh gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha, G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ k'o, a moˍ teˇ hkui neˇ haiˬ ca cawˇ e la naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha te a ve law. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha te a ve law. Hk'e te nyi ma kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ te a ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ k'o, a moˍ chi teˇ hkui nyi Kawˇliꞈ hto ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 4, chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha cawˇ e laˇ k'o hk'aˬ hk'e te-o le. Maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ bon naꞈ daꞈ htaˇ kaꞈ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ mehˍ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htehˇ nawˬ leh ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ ponˬ laˇ ve, moꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ ponˬ laˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lo teˇ nyi k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ teˇ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve chi kaꞈ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Behˬ heh ma meuˇ e laˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ miˬguiˬ chi teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ. Peuˬ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ leh meuˇ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ shiˉ k'awꞈ jeˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ shiˉ k'awꞈ jeˬ laˇ tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ uiˍ yaˇ i yaˇ mvuh yaˇ hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, aˬ ma maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui ciˇ g'a teh tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a sho-eˬ teˇ paˉ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh yuˬ ponˬ piˇ ve, taˇ vaˇ k'o moˬ diˬ luˉ te leh haꞈ shaˉ piˇ ve, meuˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ hkuiˉ daw te leh yawˇ hui geh lo chehˇ a piˇ ve, oˇ ve ciˉ kuiˬ chaw chi teˇ co-e Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a le. Awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi aˬ ma pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh chaw yaˇ peˬ pa la ve, yaˇ cuˬ shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ kanˉ htaꞈ te leh Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh, aˬ ma te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ tawˍ chiˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o le nyi, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve, Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ g'euˆ lehˬ ceˇ, maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ ve, maˇ yonˍ ve a k'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh kaꞈ maˇ yonˍ ve, maˇ yonˍ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a ba tuˬ, maˇ g'a ba tuˬ ve le, awˬ g'euˆ maˇ g'a ba tuˬ ve, chi miˬguiˬ ve G'uiˬsha yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ naˆ hoꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ. Mehˆ shiˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ hui ve nyi ma shaꞈ naˆ hoꞈ piˇ ve, nyi ma naˆ hoꞈ a laˇ k'o, naˆ hoꞈ e ve yoˬ htaꞈ tawˆ la ve k'aoˍ ceh hk'a peu-eˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ g'euˆ chaw yaˇ chaw awˬ shiˉ hpehꞈ la ve, peˬ pa la ve htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve, maˇ haꞈ gaˇ ve, maˇ na gaˇ ve le. Chaw Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ neˇ k'oˆ ve, chaw g'uˇ k'oˆ leh k'oˆ guiˇ ve chaw hk'e leh, yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ naˆ hoꞈ te keu-a piˇ leh, awˬ g'euˆ ba piˇ maˇ g'a leh, awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ pa taw leh mehˆ shiˍ cuˇ-a ve hk'e le k'ai ve lawˬ le. Mawˬ maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi ma shiˍ htaꞈ naˆ hoꞈ te-a piˇ ve lawˬ. Chi miˬguiˬ ve g'uiˬsha ceˇ, miˬguiˬ ve g'uiˬsha k'oˆ la k'o neˇ haiˬ, neˇ haiˬ te naˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve lawˬ. Chaw yaˇ ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve aꞈ k'o, chaw yaˇ ponˬ ve hpehˇ ve g'a leh ponˬ laˬ htaˇ htaˇ, Suˇriꞈ dawˬ paˍ, yaˇ maˆ dawˬ paˍ, peˬ pa la leh shaˉ hkiˆ hkanˍ la k'o, awˬ ha hpu g'uˇ ve k'oˆ leh k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh le, yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ naˆ hoꞈ te-a piˇ leh, awˬ g'euˆ yaˇ maˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, maˇ shiˍ g'a ve maˇ mawˬ g'a ve, awˬ meh ceh puˇ-a ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh ceh puˇ-a ve chi hk'e le ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi chi aꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ g'euˆ kanˇ paˆ lonˉ le chi ve aˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 16, 17 htaꞈ htawˇ teˇ geh g'aw shaˍ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn Yuˇdaꞈ chaw hui hk'awꞈ nawˉ, awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui hk'awꞈ nawˉ Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw k'awꞈ yonˍ ve maˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ hk'e leh le, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve le, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le shiˍ la ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, chaw yaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve mawˬ la ve le, yonˍ la ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 1 htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˉ leh g'aw shaˍ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 18, 18, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ maˇ beh leh, mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh, yawˇ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ leh le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh, mehˆ awˬ g'euˆ ba-oˬ ve chaw, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'e leh, mehˆ hpfuhˇ maˇ hoˆ beh-oˬ, kehˬ k'ai-oˬ ve, shiˍ g'a-oˬ mawˬ g'a-oˬ ve, chi ve neˇ haiˬ ve a loˍ laˇ, chi ve Yeˍsuˆ ve a loˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ g'a-oˬ ve, hpaw g'a-oˬ ve chaw hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh, hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw hk'e leh, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aˇ shiˍ a shaꞈ maˇ k'awꞈ te-oˬ ceˇ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ gaˇ la ve, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo pyawˬ la ve, Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo pyawˬ ve, shinˉ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ pyawˬ ve, yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ kuiˬ awˬ pyawˬ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve aꞈ pyawˬ la ve, ha lehˬ la ve, nyi hk'aˇ suh la ve, oˇ hk'e le te leh ngaˬ hui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ la ve ceˇ. Yeˍsuˆ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ la ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ k'o, awˬ g'euˆ paw la ve, Yeˍsuˆ daꞈ ve awˬ lawn shiˍ la ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ la ve, chiˇ mvuh gaˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ peˬ pa la ve, aˉ nyi hk'awꞈ hk'e taw-e maˇ heˆ-oˬ. Aˉ nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ k'o yaꞈ nyi leuˉ leh peˬ pa la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ a Saˍtanˍ chaw teˇ hk'aˇ lo naˆ hoꞈ te-a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ ba laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, naˆ hoꞈ kuiˬ lo chehˇ ve chaw k'o hk'e leh, chaw aꞈ venˇbaˆ tiˉ ca gaˇ ve, daꞈ ve tawˆ kaꞈ maˇ yaw gaˇ ve, venˇbaˆ ca gaˇ ve le. chi hk'e le ve tiˉ cawˬ ve law. Yaꞈ nyi Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 9 ka naˆ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo le, awˬ meh ve g'oˇ peˬ hk'aw htaˇ k'a taˍ leh mehˆ shiˍ cuˉ a ve chaw teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ a jeꞈ nehˆ yuˬ leh, a jeꞈ yuˬ leh ciˉ hkui hpeꞈ pun sheˍ leh, nehˆ eh te sheˍ leh, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hk'e te nehˉ piˇ leh, oˇ shiˉ laˬ ve iˉ kaˆ lawˬ ca chiˇ baˬ-e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ meh ve g'oˇ peˬ hk'aw htaˇ taˍ paw tawˆ la k'a taˍ mehˆ shiˍ cuˉ a ve, chi ve mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaˍ ve, chi hpaˇ meh awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ k'oˆ ma, awˬ meh ve g'oˇ peˬ hk'aw htaˇ k'a taˍ leh mehˆ cuˉ a ve k'oˆ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh g'aꞈ chaˍ toˇ ve, Yeˍsuˆ mehˆ te paw piˇ a ve htaꞈ g'aꞈ chaˍ toˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca gaˇ ve, chi hk'e te leh g'aꞈ chaˍ nyi toˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ meh mehˆ shiˍ cuˉ ve meh, yawˇ oˇ ve awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ cawˬ leh awˬ pa awˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh yawˇ mehˆ shiˍ cuˉ ve heˆ laˇ, maˇ heˆ leh yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh mehˆ shiˍ cuˉ ve heˆ laˇ k'oˆ leh, chi hk'e le venˇbaˆ ceh tiˉ mawˬ ve ce k'o ma, naˆ hoꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh le yawˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh shu ve venˇbaˆ tiˉ g'aꞈ ca gaˇ ve, oˇ mehˆ shiˍ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ, ha k'aˉ lawꞈ lawꞈ e ve teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ mawˬ la-oˬ law, Yeˍsuˆ te piˇ a leh mehˆ hpaw la-oˬ law k'oˆ leh, ha lehˬ cawˇ cawˇ e leh ha lehˬ maˇ g'a ce k'o ma, chi mehˆ shiˍ cuˉ la ve aˬ ma pa taw leh te aˬ ma te leh le naˍ, yawˇ meh awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ cuˉ a ve yoˬ laˇ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ leh bon hoˉ mawˬ naˍ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'a dehꞈ g'aw nyi le, caˇ liꞈ g'aw puiˉ paˍ hk'e te g'aw yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ a ve aꞈ kehˉ k'aꞈ leuˉ leh, ciˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Hk'e te a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ g'aw k'o shaˍ leuˉ leh daꞈ jaˇ. Oˇ hk'e yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ co e ve bon hoˉ bon naˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ, yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ peˬ pa la k'o, yaˇ maˆ dawˬ jaˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a shiˍ maˍ g'a mawˬ e leh le. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh le, yaˇ maˆ dawˬ paˍ, yaˇ fiˍ dawˬ paˍ, paw sha paˍ, haˍ g'awˇ paˍ, mehˆ hpfuhˇ maˇ leuˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ chi awˬ, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ nyi maˇ g'a te hpanˍ ve law, yawˇ le G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Oˇ hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'o, ngaˬ htaꞈ kuˬ ngaˬ hoiˍ laˇ k'oˆ a ve. Hk'e te k'o, yaˇ maˆ dawˬ paˍ chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'e leh le, yaˇ maˆ dawˬ k'o, teˇ naꞈ htaˇ k'o maˇ shiˍ k'o dawˬ ve, dawˬ kuiˉ a k'o yaˇ maˆ maˇ dawˬ a k'o kanˉ te maˇ g'a-oˬ. Hk'e te k'o k'awꞈ dawˬ kuiˉ a k'o a naˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e te leh a naˍ k'awꞈ hpehꞈ la k'o, hteuˉ tiꞈ hteuˉ caꞈ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Yawˇ yaˇ maˆ tiˉ dawˬ chehˇ leh le, kanˉ k'aꞈ maˇ te caˇ pa taw leh aˉ hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'aꞈ maˇ cawˬ, hteuˉ tiꞈ hteuˉ caꞈ hpehꞈ a laˇ k'o le, a naˍ k'aꞈ k'awꞈ kuiˉ a laˇ k'o naˆ chiˇ gu tuˬ k'aꞈ maˇ cawˬ law. Yuˬ kanˉ hk'a maˇ te caˇ, yaˇ maˆ tiˉ dawˬ chehˇ leh, bon yehˬ k'aꞈ maˇ k'ai leh le. Oˇ hk'e te leh a naˍ kuiˉ a hteuˉ tiꞈ a gaˬ laˇ k'o yawˇ cawˬ kuˬ ve k'oˆ ma, Yeˍsuˆ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tehˬ cawˬ ve law k'o, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh, hk'e te jiˇ loꞈ e ve k'oˆ ma, yaˇ maˆ dawˬ paˍ teˇ g'awˬ le. Chi hk'e te jiˇ loꞈ e k'o, Yeˍsuˆ ve kaꞈ diˆ dawˬ yawˇ ve ka tiꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ-oˆ, ngaˬ hoiˍ laˇ k'oˆ ve le. Yeˍraˍmiˆ 33, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw, hteuˉ tiꞈ ve chaw, tuꞈ hkaꞈ ve chaw, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, ngaˬ kuˬ ngaˬ ga laˇ-oˆ k'oˆ ve law yoˬ. Hk'e k'oˆ a ve htaꞈ pa taw leh, yonˍ leh kuˬ piˇ a k'o, yiꞈ maˇ awˬ hk'aw lo te leh Yeˍsuˆ tawˇ yaw piˇ a k'o, a naˍ teˇ hpaˍ k'aꞈ na e ve. Oˇ hk'e te leh a naˍ na e leh, ca chehˇ maˇ g'a-oˬ k'o, shaˉ hkiˉ k'awꞈ hkanˍ k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ bon lawˬ leh chi hk'e te mawˬ leh Yeˍsuˆ gu na e laˇ ve k'oˆ a k'o, yaˇ maˆ g'uˇ ve k'oˆ leh k'awꞈ shawˍ baˬ ve dawˇ a nyi. Chi hk'e le ve chi aˬ ma te leh hk'e k'ai ve le dawˇ k'o, yaꞈ shu nyi kawˇ liꞈ htu ka naˉ uiˍ ve awˬ ka naˉ awˬ nyi ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha neˇ a Saˍtanˍ mehˆ dawˆ cuˇ a piˇ ve law k'oˆ ve, mawˬ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw ha mehˆ shiˍ hpawˇ paˍ awˬ g'euˆ cawˬ paˍ k'o, yawˇ chi hk'e k'oˆ a laˇ k'o hk'e leh shiˍ ve teˇ pawˆ tiˉ, oˇ Yeˍsuˆ peˬ pa piˇ-oˬ law. Yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ peˬ pa piˇ-oˬ law. Yawˇ ve a naˍ Yeˍsuˆ gu na e piˇ-oˬ law k'oˆ leh ha lehˬ ve. Chi ve hk'a leh chaw ha mehˆ shiˍ hpawˇ paˍ teˇ moˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'e k'ai ve. Nyi chi hk'e le ve Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ k'aꞈ cawˬ ve law. Peuˬ leh teˇ moˍ k'o le, shinˉ nyi yoˬ ceˇ. Bon yehˬ k'ai te ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ bon yehˬ k'ai te leh yaꞈ k'aw k'aˉ-oˬ, te mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ hpehꞈ pa naˆ hoꞈ ve. Naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ haˉ chawˇ te chehˇ a piˇ ve. Haˉ chawˇ te chehˇ a piˇ leh, yaˇ miˇ ma ceh ciˆ g'awˬ veu laˇ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ te leh, Yeˍsuˆ aꞈ venˇbaˆ ca gaˇ ve yawˇ hui-oˬ, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ peu sheˍ leh, Yeˍsuˆ-oˬ, Moˉseˍ ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ k'o lehˬ, yaˇ miˇ ma chi haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yaˇ miˇ ma chi htaꞈ lehˬ, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ shiˉ jeˬ tuˬ le k'oˆ leh Yeˍsuˆ aꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ aꞈ chi hk'e te ca caˇ nyi ve, ca lawˇ nyi la ve. Hk'e te Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e leh yawˇ hui htaꞈ, ceˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw g'uˇ k'awˇ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ haˉ pui baˬ, g'uˇ k'awˇ peu teˇ g'aˇ baˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw baˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ a ve. Hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ chi chi hk'e, oˇ teˇ nyi htaˇ, shinˉ nyi htaˇ uˉ poˆ neˆ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi htaˇ, shinˉ nyi aꞈ le daꞈ kehˬ ve awˬ nyi shawˍ ve, haˉ pui shiˍ maˇ k'oˆ, aˬ ma ve mawˇ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ maˇ g'a uˉ ciˇ ceˇ. Yawˇ hui paw laꞈ sheh kaꞈ haˉ pui shiˍ uˉ ciˇ awˬ lawn yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ baˬ pehˍ a te leh, hk'e te k'o haˉ pui shiˍ htaꞈ uˉ ciˇ leh shu htaꞈ baˬ pehˍ a te kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve, maˇ te sheˍ kaꞈ te a yoˬ ceh te ve kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'e taw taw uiˍ ve naˉ neˬ le. Venˇbaˆ cawˬ ve, peuˬ k'o hk'e leh, haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chaw, yaˇ miˇ k'ai teˇ g'aˇ teˇ haˉ chaw te g'a-oˬ leh, maˇ g'a le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ miˇ chi chaw pehꞈ te ve k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ k'ai teˇ geh te ve law le. Hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ k'ai haˉ chaw te ve, oˇ hk'e le ve aꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o baˬ leh, yaˇ miˇ k'ai ceh ciˇ g'awˬ ve laˇ ve ceˇ Yuˇdaꞈ chaw. Oˇ ve teˇ kaꞈ ceh kaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ a leh le, Yeˍsuˆ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve law, shiˍ ve law. Oˇ hk'e ceh htaˇ kaꞈ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw g'uˇ k'awˇ ve, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ baˬ k'oˆ piˇ a leh, venˇbaˆ dawˇ shiˍ a laˇ ve ceh teˇ pawˆ lehˬ dawˇ nawˇ a laˇ ve, yawˇ awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh gaˬ la leh, awˬ g'euˆ awˬ shehˍ hpaˇ tawˇ yaw piˇ a leh, awˬ g'euˆ ba piˇ a leh, yawˇ dawˇ shiˍ la ve, oˇ yoˬ law, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ceh teˇ haˉ chaw te maˇ g'a. Yaˇ miˇ ma geh haˉ chaw te mvuhˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ k'o baˬ leh, yaˇ miˇ ma ceh shiˍ veu laˇ leh ngaˬ hui te laˬ ve, oˇ ngaˬ hui ngaˬ yaꞈ jaˇ-oˬ law k'oˆ leh, yaꞈ taw laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve, ngaˬ yaꞈ jaˇ-oˬ law teˇ pawˆ haˉ pui shiˍ uˉ ciˇ a ve kaꞈ, ngaˬ yaꞈ jaˇ-oˬ law, ngaˬ hpiˆ jaˇ-oˬ law dawˇ leh yaꞈ taw laˇ leh hk'a peu-eˬ jaw hpaw-e peuˬ ve, jaw hpaw-e peuˬ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'aˉ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, teˇ pawˆ k'o taˇ k'awꞈ te mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ leh Yeˍsuˆ ponˬ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo laˬ ve awˬ g'euˆ, awˬ g'euˆ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ shiˉ jeˬ tuˬ, ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ yaˇ maˆ tiˉ dawˬ leh nawˬ moꞈ naˆ hoꞈ k'ai k'oˆ leh, hk'e k'oˆ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ yaˇ maˆ tiˉ dawˬ chehˇ ve, nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ te chehˇ ve, nawˬ maˇ daꞈ te chehˇ ve chi htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te-oˆ. Ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ la-oˆ k'oˆ leh, kuˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Yaꞈ nyi bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi liꞈ hpu shiˍ paˍ cheuˬ jaˇ ve aˉ yaˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ laꞈ nawˇ juˇ a leh venˇbaˆ taˍ ve le. Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ nyi, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ teˇ yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ liꞈ hpu k'oˆ k'o lehˬ maˇ nyi nyi g'aw peuˬ g'a ve ceˇ ca liꞈ te k'oˆ ma. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ shiˉ hk'e taw taw shiˍ ve liꞈ hpu, maˇ nyi nyi te leh awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ g'aw peuˬ g'a ve, caˇ liꞈ maˇ g'aw leh maˇ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw, awˬ kaˍ awˬ nu nehˇ hk'e le awˬ ha nyi ve aˬ ma te maˇ te ceˇ Yuˇdaꞈ chaw chi, yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ gaˇ cawˬ maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ lonˉ chi, awˬ ha TV k'oˆ kaꞈ maˇ te ceˇ yawˇ hui aˉ hk'aw, liꞈ g'aw ve, caˇ liꞈ g'aw ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ g'aw leh liꞈ tiˉ g'aw ve ceˇ, cuˇ yiˍ cawˬ hpawˇ tiˉ dawˇ nyi ve ceˇ. Oˇ hk'e taw taw ve liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ teˇ g'aꞈ ca ve, aˬ ma te leh venˇbaˆ teˇ g'aꞈ ca le k'oˆ k'o, yawˇ hui kaꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a leh lo k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ naˆ hoꞈ ve law le. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ awˬ pyawˬ jaˇ ve, nyi neˇ haiˬ chi te a laˇ k'o naˆ hoꞈ naˆ k'ai tiˉ te ve yawˇ pyawˬ jaˇ ve naˆ hoꞈ k'o, naˆ hoꞈ ve yawˇ naˆ hoꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ law. Hk'e te k'o, yawˇ kaꞈ naˆ hoꞈ a ve pa taw leh chaw yaˇ tiˉ venˇbaˆ g'aꞈ ca to ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to a yawˇ chaꞈ nyi le, shu aꞈ taˇ chaꞈ nyi le. Ngaˬ meh shu aꞈ tiˉ venˇbaˆ nyi mawˬ chehˇ shawˍ le laˇ k'oˆ ve le. Yawˇ k'o chi hk'e, yawˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve, shu aꞈ tiˉ venˇbaˆ nyi mawˬ chehˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'euˆ baˬ te a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaˇ maˆ dawˇ pa, yaˇ fiˍ dawˇ pa k'a haꞈ k'aˉ ve, peˬ pa ci gaˇ ve, oˇ yaˇ maˆ tiˉ dawˇ chehˇ leh, yaˇ fiˍ tiˉ dawˇ chehˇ leh, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaˇ maˆ dawˬ ve pa taw leh, yehˬ k'a g'a k'awꞈ hpaˇ e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ cuˬ shi k'awꞈ hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi hpehꞈ k'o, awˬ pa awˬ e geh maˇ g'a chehˇ, shu ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, shu caˇ ci ve, awˬ yanˇ g'a caˇ ve, shu yiꞈ ci g'a yiꞈ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ lo g'a tuꞈ hkaꞈ ve, iˉ paˍ iˉ meh k'oˆ leh haꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ, yaˇ cuˬ shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ. Oˇ hk'e le ve htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'e le ve htaꞈ shiˍ la ve, oˇ yaˇ maˆ dawˬ ve maˇ daꞈ law. Yaˇ maˆ dawˬ ve chi ngaˬ awˬ to ngaˬ te luˬ ve law k'oˆ ve kaꞈ shiˍ la ve, mawˬ la ve le. Oˇ hk'e le te leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ maˆ dawˬ paˍ kaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ la ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ taˍ puiˉ jaˇ ve kaꞈ venˇbaˆ hpeh puiˉ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Shu aꞈ teˇ venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ la ve, leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na ga puiˉ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ puiˉ jaˇ, kawˆ ve. Shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ nyi leh kawˆ jehˇ ve, aˬ mvuhˬ teˇ hkui awˬ pon dawˇ nyi ve kawˆ ve, aˬ ma ve teˇ ceuˬ teˇ k'a hkiˉ ve le. Hkiˉ puiˉ ve, kawˆ puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o, kawˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la ve lawˬ mehˍ le. Chaw nyi oˇ ve Daˍviˆ le. Daˍviˆ Sawˉluꞈ yawˇ hk'e taw taw g'aꞈ dawˆ pehˍ piˇ leh hk'e taw taw tuꞈ hkaꞈ leh hk'e taw taw hpaw toˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve a pa taw leh le, Daˍviˆ maˇ kawˆ le, chiˇ mvuh puiˉ jaˇ le. Chiˇ mvuh ve le, ka naˉ ve 20 shiˍ ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 htaꞈ g'aw shaˍ le. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e k'ai ve naˉ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'euˆ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui hkui hteˆ ponˬ paiˍ ve yoˬ. Maꞈ moˍ lonˉ ngaˬ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve chaw, ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Caˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve chaw, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ yoˬ ceˇ. Daˍviˆ lonˉ nyi, Daˍviˆ ehˉ nyi, yawˇ awˬ hk'aw lo caˇ paˍ pehˇ jaˇ, Sawˉluꞈ ve caˇ paˍ pehˇ jaˇ, yawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ piˇ ve, g'aꞈ vaˇ piˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ dawˇ ha tuˬ, kawˆ tuˬ, kawˆ a k'oˆ k'o kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, Daˍviˆ chi maˇ kawˆ ceˇ. Caˇ paˍ k'aꞈ hkui hteˆ ponˬ paiˍ piˇ g'a ve ceˇ, yawˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'e leh le, teꞈ chiˉ yawˇ htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu chehˇ leh ceˇ. Awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'aˇ peu chehˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, Daˍviˆ chi chi hk'e le te leh chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh le, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Mvuhˇmiˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'a hpehꞈ laˇ piˇ, hk'aˬ ma bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ hk'aˬ ma gaˬ k'a gaˬ laˇ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ g'euˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ le. Daˍviˆ hk'a shuˍ le, caˇ liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ le. Hk'aˬ hk'e ma kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ laˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'aˇ va ciˉ taˍ ve htaꞈ pa taw leh maˇ kawˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ, naˆ hoꞈ ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ g'euˆ shehˍ hpaˇ yawˇ geh chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ heh puiˉ hk'awꞈ htaˇ nyi le, oˇ ve laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, yawˇ chi awˬ hk'e leh vaˇ leh g'aˇ jawˬ taˍ ve, aˬ ma te leh yawˇ maˇ kawˆ ve le. Chi hk'e le ve awˬ hkeh kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hkeh maˇ kawˆ ve le k'oˆ k'o, awˬ g'euˆ aꞈ kawˆ ve awˬ hkeh hpehꞈ chehˇ law ma oˇ ve teˇ g'awˬ le. Laˇ caˬ shiˉ hk'e ve, yehˬ miˉ tawˍ hk'e ve awˬ g'euˆ aꞈ kawˆ ve law k'oˆ ma. Hk'e te k'o, Daˍviˆ chi awˬ g'euˆ chi yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve, Daˍviˆ chi awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ ve, awˬ g'euˆ chi Yeˍsuˆ chi awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ shinˉ maˇ bvuhꞈ shehˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ-oˬ ve, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ geh chehˇ ve pa taw leh ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, Daˍviˆ chi hk'e te chiˇ mvuh leh, chi htaꞈ pa taw leh Daˍviˆ nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. Daˍviˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kawˆ puiˉ ve chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ. Kawˆ puiˉ ve chaw G'uiˬsha geh laˬ maˇ heˆ oˇ, neˇ haiˬ geh laˬ ve htaꞈ pa taw leh le, kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Hpehꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ ve yuˬ tiˍ kuiˬ, ngaˬ ve awˬ g'euˆ awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ va-oˬ k'o, yuˬ tiˍ a taˍ k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi oˇ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 9 leh 11 htaꞈ htawˇ teˇ peuˬ g'aw shaˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ, 11 ka naˉ ehˉ 9 leh 11, Yoˇhanˬ liꞈ 11, 9 leh 11 htaꞈ teˇ peuˬ g'aw shaˍ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Teˇ nyi awˬ hk'aw lo 12 naˍ riˍ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ? Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve k'o, chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hkui cheˆ poˬ paiˍ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ chaˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve pa taw, hkui cheˆ poˬ paiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi naˆ hoꞈ ve, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o naˆ hoꞈ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Naˆ hoꞈ ve chaw, naˆ hoꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ mawˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh, teꞈ chiˉ k'aꞈ te maˇ g'a le. Teꞈ chiˉ k'aꞈ te maˇ g'a. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ k'o le, hkui hteˆ poˬ e paˍ la ve k'aꞈ g'a kawˆ ve naˉ ne le. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, teꞈ chiˉ kanˉ te maˇ g'a ce. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw k'o hk'e leh, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ te ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'aꞈ te ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, teˍ daˇ teˇ g'uiˬ te ve, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ ve cawˬ ve, nawˬ hui htaꞈ mvuh tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh leh teˍ daˇ te ve, chi hk'e le ve kanˉ cawˬ ve ceˇ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ cawˬ ve, te ve. Yaꞈ hk'aˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e leh le, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ ve k'aꞈ yuˬ maˇ g'a hkanˍ caˇ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve, maˇ cawˇ daꞈ g'a, maˇ hawˍ daꞈ g'a le, teꞈ chiˉ k'aꞈ te maˇ g'a. Gawˇ e te chehˇ a ve le. Bon lawˬ k'aꞈ gawˇ e te lawˬ ve, bon lawˬ k'aꞈ hk'aˆ yaˇ yiꞈ muiˉ hk'aˬ ma jaw k'aꞈ yehˇ maˇ te-o ve, bon g'a yiˆ maˍ k'ai k'o k'aꞈ gawˇ e te maˍ k'ai hk'aˆ yaˇ yiꞈ muiˉ jaw chehˇ k'aꞈ a yehˇ maˇ te-o ve, hk'e te maˍ k'ai chehˇ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ hoˆ beh a piˇ k'o, hk'e taw taw k'ai ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, naˆ hoꞈ ve k'oˆ chaw, a shu teˇ paˉ htaˇ nyi ngaˬ pa maˍ a shu teˇ nyi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo naˆ hoꞈ shehˆ nyi k'ai ve, teˇ chiˉ te maˇ g'a ceˇ. Naˆ hoꞈ ve awˬ diˬ awˬ diˬ k'ai ve ceˇ le. Naˆ hoꞈ ve oˇ chi awˬ diˬ luˉ hk'e le k'ai ve ceˇ. Chi beuꞈ nehˬ maˇ hui mvuhˇ hpeuꞈ e ve hk'e le taw e maˇ heˆ ceˇ. Naˆ hoꞈ naˆ cuˇ k'ai ve teꞈ chiˉ k'aꞈ te maˇ g'a g'a k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o le, teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Liꞈ hkawˇ k'aꞈ chiˇ mvuh k'a maˇ g'a. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'aꞈ k'oˆ maˇ g'a. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, naˆ hoꞈ ve uˉ peunˍ ve chaw chi le, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo k'oˆ ca k'aꞈ k'oˆ maˇ g'a law mehˍ. Haˍleˍluˇyaˍ te ci k'aꞈ te ca te maˇ g'a law. Naˆ hoꞈ ve uˉ peunˍ htaˇ chi hk'e te k'o, awˬ g'euˆ k'o uˉ peunˍ a laˇ k'o, Haˍleˍluˇyaˍ k'oˆ leh maˇ chiˇ mvuh chehˇ maˇ g'a-oˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ maˇ te chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo le, liꞈ hkawˇ k'a daꞈ leh naˍ baꞈ teˇ g'a piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ ma naˍ baꞈ teˇ g'a piˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ha lehˬ jaˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve a shu g'uˇ suhˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, ha lehˬ jaˇ ve le. Yawˇ kaꞈ awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, liꞈ hkawˇ k'a leh shu yawˇ htaꞈ leuˆ g'a piˇ leh, naˍ baꞈ teˇ g'a piˇ leh, Haˍleˍluˇyaˍ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, maˇ yaꞈ taw ve le. Haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ te law le, kanˉ maˇ te law. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ maˇ maˍ law. Naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi maˍ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ pawꞈ awˬ g'euˆ law le. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˍ ve law. Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ ve ponˬ ve hpehˇ ve awˬ lawn maˍ ve law. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, moꞈ naˆ hoꞈ htaꞈ ponˬ ve awˬ lawn maˍ ve, awˬ g'euˆ ve awˬ lawn maˍ ve law le. Oˇ hk'e le ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha hpu kanˉ maˇ te ve, maˇ te ci leh kanˉ maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ maˇ te g'a le. Hk'e taw, awˬ liˇ maˇ yaꞈ pawehˇ. Shinˉ nyi gaˬ k'o, ju lo dawˆ bon lawˬ, awˬ baˇ tawˆ la kaꞈ, yaˇ maˇ dawˬ paˍ peˍ pa la ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Jiˬ dawˬ paˍ peˍ pa la ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shu aꞈ venˇbaˆ taˍ puiˉ la ve le. Chi naˬ ve, venˇbaˆ maˇ hpehˇ puiˉ ve, beuꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. Chi ve awˬ hk'e leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ le. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ htehꞈ le, shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ la ve, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ leh chehˇ maˇ g'a ve, a nehˉ shu a shu yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ haˆ la ve le. Yeˍsuˆ hk'e taw taw daꞈ ve, hk'e taw taw ga laˇ g'a ve, ngaˬ bon lawˬ piˇ a leh chi hk'e te hpehꞈ la ve k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ leh chehˇ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve lawˬ le. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e taw taw peˍ pa ve awˬ bon teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ te laˬ leh chi bon bon awˬ meh ceh puˇ a paˍ hk'e leh, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ naˆ hoꞈ te a piˇ pa taw leh, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ te laˇ g'a ve le. Yiꞈ maˇ awˬ hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ peˍ pa laˇ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ na maˇ g'a le. Yiꞈ maˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˍ baˬ shiˍ ve, yiꞈ maˇ mawˬ k'o shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ meh, bon taˇ maˍ laˇ meh k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'oˆ sheˍ kaꞈ tawˍ baˬ taˍ-oˬ ve. Hk'e te Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yawˇlaˆ liꞈ awˬ hk'aw, Awˬ leh meuˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ, ngaˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ uiˍ kuiˬ puiˉ leh chaw mawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ g'a leh awˬ heˆ teˇ hpaˍ mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e to G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yawˇlaꞈ pawˇ lawˇ hpehꞈ piˇ aˉ ve k'oˆ tawˆ aˉ ve, yaꞈ nyi biˇ la chehˇ ve aꞈ, tawˍ baˬ chehˇ ve, yawˇ aꞈ maˇ te tawˍ baˬ le. Yawˇ ve nyi ma shiˍ naˆ hoꞈ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve pa taw leh, awˬ g'euˆ ve awˬ lawn yawˇ maˇ k'oˆ gaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn awˬ g'euˆ, awˬ g'euˆ paw piˇ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ k'o, chaw yaˇ nyi ma shiˍ peˍ pa la ve aꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ dawˇ cawˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ heuˆ gaˇ. Chaw yaˇ peˍ pa la leh moꞈ naˆ awˬ hk'aw lo ponˬ e tuˬ ve yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Yawˇ geh chehˇ tcuh gaˇ ve moꞈ naˆ awˬ hk'aw neˇ haiˬ Saˍtanˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi ma shiˍ htaꞈ naˆ hoꞈ te piˇ leh, mehˆ shiˍ dawˇ cuˉ piˇ leh, teꞈ chiˉ k'aꞈ mawˬ maˇ g'a ve chaw Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ te. Naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ, te kawˆ laˇ ve, te dawˇ haˍ laˇ ve ceh yoˬ le. Awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ nyi le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ awˬ g'euˆ loˍ k'o, oˇ ve le, yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o mehˆ maˇ mawˬ, awˬ g'euˆ loˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ g'euˆ ba piˇ ve, haiˬ ve to nuˇ to shaˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon, awˬ g'euˆ paw leh Yeˍsuˆ yuˇ geh chehˇ a piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ g'euˆ ba te k'o to mvuhˇ to shaˉ k'a ca cheꞈ e maˇ g'a, haiˬ ve dawˇ ha tuˬ kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ hoˆ beh piˇ ve, koˍ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ co-e Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi miˬguiˬ naˆ hoꞈ jaˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve, kanˉ hk'a teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ maˇ na ve Saˍtanˍ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ maˇ na ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a heuˆ e tuˬ awˬ pon, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˍ taˍ beh taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, kawehˬ g'a chehˇ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'oˍ taˍ beh taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. A sho-eˬ teˇ paˉ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ bon naꞈ piˇ ve, co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi chi teˇ co-e awˬ bon awˬ shiˉ awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ maˇ cheꞈ caˇ gaˇ leh laˇ caˬ shiˉ hk'e le caw nyi chehˇ ve htawˇ, cheꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ piˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Kawˆ ve nyi ma Yeˍsuˆ geh maˇ laˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 1, kawˆ puiˉ ve nyi ma chaw G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Neˇ haiˬ geh laˬ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma ceh tiˉ laˬ ve yoˬ ce. Haˍleˍluˆyaˍ. Yaꞈ nyi awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ shehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˬ, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ leh sheh yuˬ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ heˆ k'aꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yiꞈ ma awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ ve, chaw yaˇ peꞈ pa laˇ chehˇ ve, shawˉ teˇ shiˉ k'aꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve k'aꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ sha ma piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon htawˇ k'aꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˇ leh shiˉ gaˬ ve caˇ caˇ awˬ ha k'awꞈ htawnˍ sheˍ leh k'awꞈ te taˆ la tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve awˬ g'euˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ g'euˆ mvuhˇ leh miˬ leh gaˬ ci gaˇ jaˇ-oˬ ve pa taw leh, chi hk'e le laiˉ te tawˆ la ve law le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ, Covid hpehꞈ htaˇ k'o dawˇ haˍ ve le. Oˬ, bon k'aꞈ maˇ g'a lawˬ. Teˇ pawˆ le le k'aꞈ bon lawˬ jaw a liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh co a ve k'aꞈ maˇ g'a te ve htaꞈ pa taw leh k'o, nyi ma luˬ ve dawˇ haˍ ve taˍ hpehꞈ htaˇ teˇ hkui k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ lawˬ le. Hpehꞈ la chehˇ htaˇ ngaˬ hui na maˇ lehˬ, ngaˬ hui na maˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ yawˇ te a laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi neˬ maˇ hui Covid hpehꞈ laˇ ve pa taw, shinˉ nyi bon yehˬ k'oꞈ e leh bon lawˬ maˇ g'a ve pa taw leh, laiˉ chi hk'e le te tawˆ a laˇ leh, laiˉ k'oˆ ve aꞈ k'awꞈ te puiˉ la leh yaꞈ nyi mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ gaˬ yiˇ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve lawˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ piˇ, teˇ g'aˇ le le awˬ g'euˆ htaꞈ shiˍ piˇ, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh chehˇ a k'o hk'aˬ hk'e ma ma biˇ lawꞈ ve, hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ lawn biˇ lawꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ dawˇ leh, chi hk'e le te leh hpaw teh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ k'aꞈ chiˇ mvuh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ htaˇ k'aꞈ g'oˬ hkaꞈ le a ciˉ k'aꞈ taˇ yawˇ piˇ le. Yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ ngaˬ viˉ ma yaꞈ g'oˬ lo teˍ daˇ hiˉ leh k'awꞈ la htaˇ le, caꞈ poˍ luˉ ngaˬ hui ve maˇ miˬguiˬ ve caꞈ poˍ chi awˬ yanˇ moˍ jaˇ leh piˍ la-oˬ ve hkawˇ k'oˆ ve, awˬ g'awˇ yuˬ tawˆ maˇ g'a g'a te laˇ ve ceˇ. Yaꞈ la yoˬ teˇ htaˇ caꞈ poˍ ve hkui sheh po htawˇ, chi awˬ moˍ hpehꞈ peuˬ ceˇ mehˍ. Hpaꞈ shiˉ k'oˍ kaꞈ awˇ g'aˇ mui a ve bon lawˬ tehꞈ yoˬ ceˇ. Yuˇ kaꞈ oˇ ve yuˇ ve awˬ shiˍ ehˉ yuˬ tawˆ leh bon lawˬ tehꞈ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ma k'o tu hawˬ ve ceˇ kawˆ jaˇ ve, caꞈ poˍ ce la hkiˉ ve naˉ le. Oˇ hk'e te ngaˬ viˉ ma k'aꞈ htawˇ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ yoˬ hehˉ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ peuˬ yoˬ hehˉ, ngaˬ g'a k'ai yoˬ hehˉ dawˇ leh, htawˇ laˇ shaꞈ yuˬ tawˆ leh ngaˬ pa awˬ leh meuˇ hpfuhˇ teˇ peuˬ yaw piˇ-a dawˇ ve ceˇ yoˬ. Oˇ hk'e te leh htawˇ laˇ shaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh oˇ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ kanˉ te maˇ k'awꞈ deˇ laˇ ve ceˇ. Nawˬ hpfuhˇ taˇ yaw, teˇ g'aˇ k'aꞈ tawˆ taˇ yaw, k'ai iˉ chehˇ k'oˆ leh k'awꞈ deˇ laˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh pu htawˇ, nyi ma suhˍ hk'aw te leh ha mawꞈ k'aw te leh, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ mehˍ, ngaˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ nawˬ daꞈ jaˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh, hk'e te teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ k'oˆ leh, hk'e te te leh, caꞈ poˍ yaꞈ paˍ chi k'aꞈ, chi caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ gaˬ leh hk'aˬ hk'e k'aꞈ yaꞈ piˇ-oˆ loˬ. Caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ ceh hpehꞈ k'o hpehꞈ piˇ-oˆ dawˇ ve hehˉ chi k'oˆ maˬ, hpehˇ ce laˇ lo ceˇ. Caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ ceh naˉ, oˇ hk'e te leh hpehˇ ce leh awˬ hawˉ gaˬ laˇ yoˬ te leh, hkui sheh tawˆ la shiˍ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hkui sheh tawˆ la leh hk'e te ponˬ yaꞈ e leh k'awꞈ gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ htaˇ g'a sheh yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh chiˇ mvuh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga laˇ leh k'awꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi Covid hpehꞈ htaˇ le, teˇ hpaˍ k'o bon lawˬ ve Covid taˇ hpehꞈ laˇ, taˇ hpehꞈ laˇ Yeˍsuˆ k'oˆ leh tiˉ bon lawˬ ve naˉ, hk'e k'aꞈ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui teˇ chi hk'e maˇ lawˬ. Awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o a naˍ k'aꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh chi hk'e te yoˬ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e te yoˬ ve bon maˇ lawˬ mehˍ. Miˬ hiˆ ve oˇ htaˇ ngaˬ hui taˇ chi le lo miˬ hiˆ ve teˇ pawˆ cawˬ jaˇ daꞈ jaˇ jaˇ ve le taˇ loˬ. Oˇ hk'e htaˇ hk'e yoˬ. Saˍ laꞈ ma luˇ, oˇ paˇ ve saˍ laꞈ ma luˇ, haˉ te bon g'a ga lawꞈ k'oˆ ceˇ. Ngaˬ viˉ ma le bon haˉ te hpoˇ lawˬ yaˇ miˇ-oˬ, miˬ maˇ hiˆ tuˬ ve bon lawꞈ k'oˆ ceˇ. Oˇ hk'e te ngaˬ viˉ ma chaw ha hpu chehˇ ve leh, htawˇ a viˉ-oˬ, miˬ maˇ hiˆ tuˬ ve k'o ngaˬ bon maˇ lawˬ. Miˬ k'o teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ miˬ hiˆ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve Maꞈhtehˍ liꞈ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve tawˇ biˇ la ve, miˬ maˇ hiˆ tuˬ ngaˬ bon maˇ lawˬ k'oˆ leh yawˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. A lo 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 tawˇ yaw daꞈ haˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te k'o oˇ ve teˇ g'aˇ-oˬ le, chi teˇ g'aˇ awˬ ha hpu chehˇ a leh awˬ ha hpu ve tawˇ yaw k'o oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, na maˇ g'a ve naˉ ne, na maˇ g'a ve. Chi hk'e miˬ maˇ hiˆ tuˬ ve bon lawˬ maˇ g'a, a naˍ maˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ bon lawˬ maˇ g'a. Tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ tehꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi-oˬ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw mehˉ k'ai puiˉ a ceˇ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ k'ai ceˇ. Hk'e taw taw ve maˇ mehˉ k'ai k'ai ve tawˇ hkawˇ a le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shaˉ ceˇ behˆ. Miˬ taˇ hiˆ laˇ, a naˍ taˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh lawˬ maˇ g'a le. Hpehꞈ la chehˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ daꞈ jaˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ k'oˆ leh, chi hk'e te g'a te loꞈ, hk'e te g'a te loꞈ e ve awˬ bon lawˬ kaꞈ le. Taˇ hpehꞈ laˇ, taˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve chaw maˇ g'a. Hpehꞈ la tuˬ yoˬ, chi aꞈ kehˉ k'aꞈ leuˉ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, a naˍ k'aꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve le, tawˆ la chehˇ-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh taˇ tawˆ la laˇ teˇ k'o k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve chaw Daˍviˆ hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ geh chehˇ a, awˬ g'euˆ pawehˇ te a piˇ k'o, aˬ ma ve a naˍ yawˇ gaˬ cheꞈ caˇ puiˉ ve awˬ hkeh teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'euˆ ve awˬ paˇ e laˬ maˇ gaˬ, awˬ g'euˆ aꞈ kawˆ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Loˍ ve awˬ hk'e nawˬ leh ngaˬ loˍ chehˇ ve, awˬ g'euˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ci leh, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ kanˉ te ci yaˇ gaˬ-oˬ ve chi teˇ co-e, Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon leh, Paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Taˇ dawˇ haˍ mehˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. A menˬ.